Diolch yn fawr bawb am ddod heno, am ymuno ni ar y Zoom yma. Mae'n brofiad difyr I fi, yr ail dro fi roi tro ar wneud hyn, felly hath y cyntaf ddigon hwylus, felly gobeithio bydd heno ar un fath. Felly diolch yn fawr i'r Steddfod Genedlaethol hefyd am drefnu'r digwyddiadau yma. Wrth gwrs, da ni wedi siomi o golli'r Steddfod yn Rhegaron, ond mae'n wych cael cyfle newydd I ymgynnull fel hyn dros y we ac falle I gyrraedd rhai pobl na byddwn ni ddim wedi gallu cyrraedd o'r blaen. Felly, croeso mawr I chi a gobeithio bod chi gyd yn cadw ddiogel ac yn iach. Felly, be fyddai'n wneud heddiw yma, wedi cael sgwrs gyda chi am ryw, dwi'n gwybod, ryw hanner awr, 20 munud, yn edrych yn ôl ar rei o hen eisteddfodau Caerdydd. Roedd hwn yn brosiect nes I wneud ar gyfer Eisteddfod Caerdydd ryw 2 flynedd yn ôl, a felly mae'n gyfle I rannu hynny efallai gyda chynulleidfa ehangach yma heno. Croeso chi holi cwestiynau ar y diwedd, gobeithio fe gynnon ni amser ar gyfer hynny. Wrth gwrs, fi wedi fy ynysu rhag fy llyfrau hefyd sydd yn brofiad anymunol iawn. Felly fi'n gobeithio fyddai'n gallu cofio digon I ateb unrhyw cwestiynau sydd yn codi maes o law. Felly, gyda hynny o rhag ymadrodd, mae'n newid y sgrin rwan, mae gen I gyflwyniad I chi hefyd. Felly, dyma ni, Cecru, Celtiaid a'r Crachach, hanesion o rai o hen eisteddfodau Caerdydd. Mae'r traddodiad eisteddfodol yng Nghaerdydd yn mynd yn ôl, wel, 2 ganrif neu ragor, a bod yn onast, i'r 19fed ganrif. Ond byddai'n canolbwyntio heddiw yma yn bennaf ar eisteddfodau oes Victoria o'r 1830au ymlaen. Ac unrhyw un sydd â diddordeb, mi fyddwn ni yn eich annog chi I edrych ar gyfrol Clive Betts a Oedd Heddwch, sy'n gyflwyno difyr iawn I rei eisteddfodau cynnar Caerdydd. Be sydd yn hyfryd erbyn hyn, wrth gwrs, ydy bod hi'n hawdd iawn I wneud ymchwil bellach drwy edrych ar y papurau newydd ar-lein. Ac mi fyddai'n tynnu ar wefan Llyfrgell Genedlaethol Cymru, sydd wedi gosod cylchgronau a papurau newydd ar-lein I gael golwg ar beth oedd y wasg ni ddweud am yr eisteddfodau yma yn ôl, ganrif a hanner a mwy yn ôl. Felly, pa eisteddfodau fi yng Nghaerdydd ar hyd y blynyddoedd? Wel, mae'r eisteddfodau cyntaf mewn gwirionedd yn digwydd yn y 1830au, yn rhan o fudiad y Cymreigyddion. Cymdeithasau yr rhain oedd yn ceisio hybu Cymreigtod, yna sawl un o gwmpas yn y 1830au ac yng Nghaerdydd hefyd, neu Caerdaf, fel oedden nhw'n hoffi ddweud, do'n am sail yn y dyfodiaeth a dim byd arall i'r enw yna, ond Caerdaf oedd y Cymreigyddion yn galw'r dref yn y 1830au. Yn ei eisteddfod fan hyn 1834, y Grand Eisteddfod, 1858, Eisteddfod yr Iforiaid, 1861, Eisteddfod De Cymru, 1879, ac wedyn o 1883 ymlaen yr eisteddfodau cenedlaethol, sydd yn mynd â ni hyd at 2019, wrth gwrs. Felly, nôl eisteddfodau cynhara yma, Cymreigyddion Caerdaf, yn y 1830au, cymdeithasau bychan, diwylliedig oedd y Cymreigyddion. Beth oedden nhw'n wneud oedd cynnal eisteddfodau yn ddifyr iawn, oedd rhwng y tafarndai a'r capeli. Oedden nhw'n gorymdeithio trwy'r dref fechan bryd hynny, wrth gwrs, yn y 1830au. Enghraifft yn 1833 yn mynd o'r Cross Keys ac i'r Tabernacl ac I Bethany, y capel Saesneg, cynnal I digwyddiadau fan yna, gorymdeithio drwy'r dref. Ac un o'r themau nhw'n I weld yn ystod y sgwrs yma heno, ydy'r tensiwn yna rhwng eisteddfodau, tafarnau, yfed, capeli, dirwest. Mae hwnna'n thema amlwg iawn. Ac yna gyfres o eisteddfodau fel yr rhain, ac oedden nhw at ei gilydd yn digwyddiadau Cymraeg. Ond pam ydw i'n sôn am hynny? Wel, dwi'n sôn am hynny oherwydd doedd yr eisteddfodau yn oes Victoria at ei gilydd ddim yn digwyddiadau Cymraeg yn sicr. Nid yn rhai uniaith Gymraeg yn sicr nid yng Nghaerdydd. Ond mi roedd y rhai yma'n bennaf yn Gymraeg, ac yn hynny o beth oedden nhw'n debyg i'r eisteddfodau neu'r y cynulliadau o feirdd oedd yn arfer dod ynghyd yng Nghaerdydd yn oes Iolo Morgannwg. Da ni'n meddwl arbennig am y dafarn y Globe, yr hen gronell, sydd bellach yn wylo Gareth Bale ar gornel Womanby Street yn fan yna, fel un o'r mannau oedd Iolo Morgannwg a'i gyfeillion yn cwrdd. Ond mi roedd yr eisteddfodau yma yn rhyw fath o ddilyn yn y traddodiad yna yn y 1830au. Ond gwahanol iawn oedd eisteddfod daleithiol fawr 1834.
Ac meddai'r Monmouth Merlin yn ddiflewyn ar dafod, the business of an Eisteddfod is not conducted in the Welsh language, as many may imagine, but chiefly in English. Ac fe welwch chi'n fan hyn o'r daflen yma sy'n hysbysebu'r digwyddiad yma, the Gwent under the Royal Eisteddfod Musical Festival, under the patronage of their Royal Highnesses, the Duchess of Kent and the Princess Victoria, y Frenhines Victoria yn ddiweddarach. Ar Darlith Bute sy'n fan ar Marquis of Bute, yn llywydd ac is-lywyddion bob math o bobl, dwi'n wyr pwy dyn nhw gyd a bod yn onest, neu cyswllt â Chymru, the Duke of Newcastle, Earl of Jersey, the Earl of Clarendon, falle bod chi'n nabod y bobl yma yn well na fi. Ac yn bellach i lawr ar y rhestr, mi oedd gennych chi rhai o'r Cymru wedyn yn cael ei henwi. Felly, gwyl fawr, gwyl gerddorol falle yn fwy na dim, ac yn sicr gwyl o'r oedd rhai o'i threfnwyr yn awyddus i chyflwyno fel gwyl cyfrwng Saesneg. Ymlaen i 1858 ac yr un thema eto yn union y grand Eisteddfod yn fan hyn. A'r pwyllgor yn hapus i ddweud wrth y bobl yng Nghaerdydd a'r ardal y bydda y digwyddiadau yn cael eu cynnal yn yr iaith Saesneg, and that several English songs, glees, duets, etc. will be sung at each meeting in order to accommodate strangers who are not conversant with the British tongue. A mae'r cwestiwn yma'n gwestiwn mawr i'r Steddfod yn ystod oes Victoria. Ydy'r Steddfod yn ddathliad ar gyfer Cymru ei hunan ac yn Gymraeg, neu ydy'n ddathliad sydd yn digwydd yng Nghymru ond sydd mewn gwirionedd ar nod o ddiddanu cynulleidfa Saesneg i iaith ac i gyflwyno peth o ddiwylliant Cymru, fatha i gynulleidfa newydd, ond sydd yn bennaf yn agored i'r iaith Saesneg, ac sydd mewn gwirionedd yn fwy na hynny, yn ffordd o annog pobl Cymru i ymroi i ddysgu'r iaith Saesneg. Oedd yr Eisteddfod yn ystod oes Victoria, i'r Eisteddfodau, bron a bod yn fudiad oedd yn hybu yr iaith Saesneg ar draul yr iaith Gymraeg. Ond wrth gwrs, nid yr Eisteddfod genedlaethol mo'r Eisteddfod hon, Eisteddfod leol oedd hon a drefnwyd yn 1858. Ond fe nath i adael i marc ar y dref yn benodol yn fan hyn, Eisteddfod Street. Wni ddim ydych chi'n adnabod yr olygfa hon, fyddwch chi ddim yn adnabod y stryd, ond mae'n bosib y byddwch chi'n adnabod yr adeilad ar waelod y stryd yn fan yna, sef gorsaf canol Caerdydd. Ac fe chwalwyd Eisteddfod Street gyda gweddill ar ardal honno Temperance Town tua'r 1930, ond am gyfnod, mi oedd unig Eisteddfod Street Cymru gyfa yng Nghaerdydd. A hyd o gwni, does na mond un stryd arall yng Nghymru sydd efo'r enw Steddfod yn rhan o enw'r stryd. Mae'n cwestiwn i chi ddyfalu'n ei gylch ydy pa stryd ydy honno ac yn lle yng Nghymru mae'r stryd honno. Ond hyd o gwni, does na ddim Eisteddfod Street arall bellach ar ôl yn ein gwlad sydd yn syndod mewn gwirionedd. 1861 wedyn, Eisteddfod a drefnwyd gan yr Iforiaid, y Grand Ivorite Eisteddfod. A mae'r Iforiaid yn gorff, oedd ar un adeg yn ddylanwadol iawn yn y diwylliant Cymraeg, ond sydd wedi cael ei anghofio i gryn raddau erbyn heddiw yma. Oedd yr Iforiaid yn rhyw fath o gymdeithas gyfeillgar, hynny yw drwy ymaelodi ar Iforiaid, oeddech chi'n cael rhyw fath o yswiriant iechyd. Tasach chi'n marw'n anhymig falle fydda'r gymdeithas yn talu am eich angladd chi ac yn cyfrannu at gynnal eich teulu chi. Roedd yr Iforiaid mewn rhai ffyrdd yn debyg i'r seiri rhyddion, oedd gen nhw arwyddion efo'i dwylo ag ati, felly oeddech chi'n cwrdd ag Iforiad arall, oeddech chi'n gallu ysgwyd llaw neu wneud rhyw arwydd i ddangos pwy oedd pwy. Ond roedd yr Iforiaid yn drawiadol iawn yn eu cefnogaeth i'r iaith Gymraeg, oedden nhw'r unig gymdeithas o'r math yma oedd yn gosod y Gymraeg yn gwbl ganolog i'w gweithgaredd. Ac felly roedd y Grand Ivorite Eisteddfod yma 1861 yn llawer iawn mwy Cymraeg na'r rhai eisteddfodau eraill oedd wedi bod. Ac fe gynhaliwyd yr Eisteddfod hon yn y Temperance Hall. Bod hi'n draddodiad gan yr Iforiaid i gwrdd mewn tafarndai, mae yna sawl tafar yng Nghymru heddiw yma sydd dal wedi enwi ar ôl Iforhaul, Iforhaul ar ôl yr Iforiaid, ond yn Temperance Hall oedden nhw tro yma. Ond yn teimlo'r angen i gyfiawnhau cynnal i gweithgareddau yn yr iaith Gymraeg.
A dyma meddai Ioan Emlyn. Many of our English friends may ask, why are we enthusiastic in the cultivation of the Welsh, a language which is spoken only in 2 small corners of England and France? We have weld y Gymraeg a'r Gernyweg a'r Llydaweg yn cael ei disgrifio yn y termau yna yn aml iawn. Ieithoedd, neu un iaith yn ytrach, sy'n cael ei siarad mewn 2 gornel yn Lloegr ac 1 rhan fechan o Ffrainc. Ond dyna sut roedd yr ieithoedd yn cael ei cyflwyno fan hyn. It's often asked what excellence is in the Welsh language, what is the necessity of it, what is its use. Ac wrth gwrs, oedd y syniad mae gyfiawnhau y Gymraeg yn rhywbeth oedd yn pwyso'r bobl yn y cyfnod yma. Ac mae'r ateb mewn gwirionedd yn siomedig iawn yn dydi, mae'n siom ofnadwy. Mae'r ateb fan hyn, mae'n hen iaith. Di ddim yn iaith gymysg fel rhai ieithoedd eraill, mae'n iaith yn mynd yn ôl i adeg yr hen testament a Gomer a'i deulu, hyd i'r iaith hynaf yn Ewrop ac eithrio falla'r Slafonic. Doedd y cyfiawnhad dros ddefnyddio'r Gymraeg ddim yn ymwneud â'r bywyd cyfoes, oedd o ddim yn ymwneud ag addysg, a doedd ddim yn ymwneud ag masnach, oedd o ddim yn ymwneud â agweddau ymarferol byw yng Nghymru oes Victoria, roedd yn ymwneud â hynafiaeth, roedd yn ymwneud â thraddodiadau, oedd yn mynd yn ôl filoedd o flynyddoedd. Oedd y cyfiawnhad yn wan, a di ddim syndod efallai bod yr Eisteddfod neu'r Eisteddfodau hitha yn ei chael hi'n anodd i gynnal y Gymraeg dan y fath amgylchiadau. Felly dyma Eisteddfod i Foraidd Caerdydd yn 1861, ond tri ar 1 adeg yn union mae'r Eisteddfod Genedlaethol, fel da ni'n ei adnabod yn cael ei sefydlu. Ac ers y 1860 mae'r Eisteddfod wedi parhau heb bod yn hollol ddidor, ond hyd at heddiw. Ond fe gafwyd rhyw gyfnod yn y 1870 pan nad oedd yr Eisteddfod Genedlaethol wir yn weithredol ac fe gafwyd eisteddfodau taleithiol eto. Eisteddfod De Cymru 1879 yn ddifyr 10,000 o ymwelwyr yn dod i Gaerdydd. A magnificent success financially, medda'r South Wales Daily News. Ac wrth gwrs, mae rhaid ni gofio, o'r rhaid i eisteddfodau fan hyn wneud arian, ond doedd na ddim nawdd cyhoeddus iddyn nhw gwbl, oedd yn rhaid iddyn nhw wneud arian ac oedd nhw'n gryn, fenter. Os ydych chi eisiau darparu ar gyfer 10,000 o ymwelwyr, ydych chi angen pafiliwn, ydych chi angen bwyd, ydych chi angen trenau mwy na dim. Oedd yna drenau arbennig yn cael ei trefnu i ddod â pawb i fewn. Oeddech chi angen cefnogaeth, oeddech chi angen, os ydych chi'n gallu cael nawdd gan fyddigions gwych, ond oeddech chi ddim yn cael unrhyw nawdd cyhoeddus, wrth gwrs. Ac erbyn 1879, mae lle'r Gymraeg yn dechrau dod yn fwy amlwg eto o bosib. Deion Vaughan o Landaf, I should think with scorn of any nation willing to let its language die. Y math yna ieithwedd yn dod yn fwy amlwg. Ond, eto, y pwysau yma i gadw'r Steddfod yn agored i bawb, a hynny yw drwy gyfrwng y Saesneg. Dyma ni sylw am yr Eisteddfod yma. He wanted to make it known that they did not wish to make the Eisteddfod exclusive to Welshmen and that they would warmly welcome all comers, English, Scotch or Irish, whom we hoped would also take to Eisteddfodau and help them in keeping up the time-honoured and national custom. Felly, oedd y syniad i'r posibilrwydd y gallai Gymraeg fod yn iaith gynhwysol, y gallai gynnwys bobl o tu allan i Gymru, ddim wir yn amlwg iawn iawn. Erbyn y 1880, mae'r sylweddoliad yna yn dechrau digwydd. Pobl fel Dan Isaac Davies yng Nghaerdydd yn sylweddoli ar ôl dod nôl i Gymru ar ôl byw yn Lloegr am gyfnod. Gymaint o bobl yng Nghymru oedd o dras Saesnig neu Albanaidd neu Wyddeleg oedd yn siarad Cymraeg ac y gallai'r Gymraeg fod yn iaith gynhwysol. Ond dal i fod yn yr Eisteddfod yma, da ni'n gweld yr ofn y byddai'r Eisteddfod yn exclusive to Welshmen a'r awydd i wrthbrofi hynny. A dyna dyn ni'n weld hefyd yn yr Eisteddfod Genedlaethol go iawn gyntaf i ddod i Gaerdydd yn 1883. A dwi eisiau dweud gair bach am y gŵr yma, Alfred Thomas. Gŵr busnes o deulu eitha cefnog a fagwyd ar gyrion Caerdydd yn Blwyll Llaneder. Oedd ganddo fo dŷ braf nes ymlaen yn ardal Pen y Lam, Bronwydd, mae'r tŷ wedi diflannu bellach a mae'r enw dal i gael yn yr ardal honno. Wedi fagu ar aelwyd lle oedd yna Gymraeg, dwi'n meddwl ar Saesneg oedd y brif iaith ar yr aelwyd lle gafodd ei fagu. Ond oedd yn aelod o'r Tabernacl, felly Capel Bydyddwyr Cymraeg Caerdydd, ac oedd o hefyd yn flaenor yna ac yn athro ysgol Sul yna. Felly oedd yn ffigwr amlwg iawn iawn yn y bywyd Cymraeg yng Nghaerdydd. Ond eto, roedd ei berthynas gyda'r Gymraeg ychydig yn gymleth.
Ac oedd Alfred Thomas gafodd ei benodi'n faer Caerdydd ar yr union flwyddyn yr oedd yr Eisteddfod yn ymweld â'r dref. A mae sylwada fo yn dadlennol iawn iawn ynglyn â sut oedd o'n gweld ei hun ac sut oedd o'n gweld yr Eisteddfod a Chymru. Dyma fo yn sôn am yr Eisteddfod. The good old book said there was a time for everything, and there was a time when such nationality should declare itself. That night, he would say that he was a Welshman. Oedd hwn yn Gymro Cymraeg, oedd wedi enni Morgannwg, wedi enni yn siarad Cymraeg, ond oedd yn dweud, heno dwi'n Gymro, ac yn derbyn cymeradwyaeth am hynny. He used to call himself an Englishman. He thought it was the grandest name on earth, but at the same time, he must that night call himself a Welshman, because they were there to support an institution which was peculiarly Welsh. Felly mae'n dweud oedd mae'n arfer galw hun yn Englishman. Mae'n ddim dweud Sais, dwi'n siŵr fod wedi galw hun yn Sais yn Gymraeg, ond fydde fo'n hapus i alw hun yn Englishman yn Saesneg. Ond, yn noson honno, he called himself a Welshman. Felly'r ymdeimlad yma bod y bywyd cyhoeddus, dwi'n meddwl, bywyd busnes, na Englishman oedd pobl fel Alfred Thomas. Ond, lle oedd yna gornel ar gyfer Cymreigtod, oedden nhw'n gallu galw hynna yn Welshman hefyd. Agwedd ddiddorol ac agwedd estron iawn i ni, ond agwedd gyffredin ar y pryd. Ac yn ieithyddol, medda Clive Betts, Eisteddfod 1883 oedd gwyl dristaf Caerdydd. Pryn oedd y Gymraeg, o'na ffrio am gerddoriaeth yna, o'na ffrio am alcohol yna, ddim am y tro cyntaf, wrth gwrs o'na bob steddfod yna garfan o bobl oedd yn dymuno cael alcohol, i ddenu bobl yna ac i dalu am y costa. A fe lwyddwyd i gael elw, 172 o bunnoedd, ddim yn ddrwg, degau filoedd o bobl wedi teithio i Gaerdydd yn dangos alle brwdfrydedd ynglyn â'r Eisteddfod. Ac wrth gwrs y trenau yn tynnu ar bobl o'r Rhondda, cymoedd eraill, draw o Abertawe hyd yn oed, i ddod â miloedd a miloedd o bobl i fewn i Gaerdydd. Felly yn ieithyddol yn drist iawn medda Clive Betts, ond eto'n llwyddiannus o ran y gynulleidfa. Ac meddai papur newydd yr hael, papur eglwys Loegr wrth gwrs byd hynny, yn cwyno, yn ddiddorol cael eglwys Loegr yn cwyno, Saesnigrwydd yr Eisteddfod yn y cyfnod yma. Eisteddfod neu'n hytrach gwyl gerddorol Saesneg oedd Eisteddfod 1883. Nid oedd yn yr adeilad ddim un arwyddai'r Cymreig, hynny yw, be maen nhw'n golygu, doedd yna ddim arwyddion yn Gymraeg yna. Felly oedd yr holl arwyddion yn Saesneg, uniaith Saesneg. Saeson oedd y prif ddynion oedd yn cymryd rhan yn ddi, Saesneg oedd yn cael ei siarad a'i ganu yno. Ac nid oedd ond un o'r llywyddion yn alluog i barablu yn Gymraeg, sef yr hybach Archddiacon Griffiths, wrth gwrs eglwyswr. Felly'r wyl fawr yma oedd ar y pryd, oedd yr eglwyswyr yn poeni bod yn cael ei meddiannu gan yr angydffurfwyr yma, ond oedd hi'n hollol Saesneg a dim ond yr eglwyswr Archddiacon Griffiths oedd yna, oedd yn gallu siarad Cymraeg o'r llwyfan. Mae Clive Betts yn sôn am yr islywydd G.T. Clarke, diwydiannydd lleol, hanesydd lleol, oedd wedi mynd mor bell a dweud pe credasau mae gwaith yr wyl oedd cynorthwyo i ddiogelu dyfodol yr iaith Gymraeg na fuasai ef wedi gallu cefnogi'r Eisteddfod. Felly Clarke yn dweud yn benodol ac yn onest, mae'n edrych yn hynod o hunanfodlon yn y llun yna, ond oedd wedi dweud fydde fo ddim wedi gallu cefnogi'r Eisteddfod petai hi'n wyl oedd ar nod o ddiogelu dyfodol yr iaith Gymraeg. Ond mae'n dweud hynny wrth gwrs am fod yna rai pobl yn pwyso ar i'r Eisteddfod wneud yr union beth yna, sef diogelu dyfodol yr iaith Gymraeg. Yna rhai'n credu'n gry na dyna'r gwaith Eisteddfod, ond yna eraill yn anghytuno yn llwyr. Caerdydd 1899 wedyn, mae hon yn Eisteddfod wych, mae hon yn Eisteddfod hynod o ddiddorol am bob math o resymau. Tro cyntaf ni gael mewn i'r orsedd, maen nhw dal yna, wedi cael ei symud rhyw fymryn o'i safle gwreiddiol. Steddfod gyntaf i gael cleddyf yr orsedd yn 1899, yn i at hynny mewn munud. Roedd y Steddfod wedi chynnal ar dir agored yn ardal Cyteis Parc heddiw yma. Mae'r union fan wedi diflannu, dwi'n meddwl, dan lle mae'r amgueddfa ac neuadd y ddinas bellach. Ond clamp o pafiliwn braf yn fan yna. Lle Steddfod sylweddol iawn a Chaerdydd a'r dwf yn fan yna. Os ydych chi'n edrych ar y llun yna, ydych chi'n gallu gweld yr hwyl brennu, yr llonga, dwi'n meddwl, lawr yn y docia yn y pellter.
A da chi'n gallu gweld y mwg, dwi'n meddwl, yn dod o'r gwaith haearn am hwn i lawr yn fan yna wrth y môr. Felly Caerdydd, hunan hyderus, Caerdydd a golwg erbyn hyn, dwi'n meddwl, ar fod yn ddinas, ac i bob pwrpas yn brif ddinas Cymru. Caerdydd yn lle uchelgeisiol, ac yn awyddus i ddefnyddio'r Steddfod yma i gyflwyno neges i weddill Cymru a weddill y byd hefyd. Ond roedd yn Eisteddfod ath braidd yn ddadleuol. Yn gadarnhaol, da ni'n cael y cleddyf, gwych yma, wedi gynllunio gan Almaenwr oedd wedi fagu yn Lloegr, Hubert Herchcomer, cysylltiadau â Chymru drwy i ail wraig oedd o Rhuthun, oedd yn arlunydd, oedd o'n arloeswr cynnar iawn gyda ffilmiau, mae rhaid wedi colli'n anffodus, ond os ydych chi weld o'r llun yna, oedd o'n dipyn o gymeriad. A wedi creu'r cleddyf rhyfeddol yna, da ni mor gyfarwydd ag o heddiw yma. Ond, problem alcohol, unwaith eto, cwyno, yn yw fe roddwyd yr hawl i bobl werthu alcohol, a hyn, wrth gwrs, yn codi gwrychyn, llythyr fan hyn yn y wasg, caniatewch i mi led llaw o'ch gofod i ddatgan fy ngofid oherwydd lleferydd gwlad dyddiau hyn, hawyr annwyl, dyma a glywir ym mhob man, Eisteddfod Caerdydd a chwrw a phorter, Eisteddfod wleb Caerdydd. Clywais lawer gwaith am dren meddw, ond ni chlywais i ar lafa cyffredin gwlad na thref, ddim sôn am ragolygon am Eisteddfod feddw. Ond dwi'n hollol siŵr beth ydy tren meddw, lle dychmygu, ond yn amlwg bod y ffenomen yn gyfarwydd i'r llythyrwr hwn, ond oedd yn poeni yn ddirfawr felly mae Eisteddfod wleb fydda hi'n yng Nghaerdydd, ac yn gofyn i bobl yn gwirionedd gadw draw o'r Eisteddfod yma, os nad oedden nhw'n cytuno â hynny. Gadewch i Eisteddfod Caerdydd a'i phwyllgor eich chwrw a'i phorter, meddwl fo, ar waelod y llythyr yna. Felly dyna oedd un broblem, nid Eisteddfod gyntaf i gael y broblem hwnna. Problem arall, a cynllunio, yn cael Caerdydd yn uchelgeisiol ofnadwy, a dyma'r pafiliwn dros dro a gynlluniwyd yn y lle cyntaf, anferthol, ar gyfer tua 10,000 o bobl. Oedd hwn wedi gostio miloedd, 2,500 o filoedd o bunna, oedd yn swm enfawr yn y cyfnod yma, ac roedd talu am hynny am fod yn broblem. Ac o'na boeni dirfawr o Caerdydd yn mynd yn rhy fawr i'w sgidiau mewn gwirionedd, ac na fydda hi'n gallu darparu ffasiwn orchest heb golli arian difrifol. Eto stori yn y wasg yn 1899. The committee want for the purpose of the gathering a hall capable of accommodating 10,000 people. The ways and means of providing that hall form the chief problem confronting the committee at the present time. Ond mae'n siŵr bod y broblem honno'n gyfarwydd i sawl un ohonoch chi sydd wedi bod ar bwyllgorau gwaith Eisteddfoda. 2,500 o bunna, ac meddai'r papur y bydda gwario unrhyw beth tebyg i hynny yn drychinebus i'r Eisteddfod, and would cover Cardiff with the indelible disgrace of an eisteddfodic disaster. Felly, o'n i ddim, a oedd Caerdydd yn rhy uchelgeisiol, a oedd yna eraill yng Nghymru eisiau gweld Caerdydd yn rhy lawr rhyw began neu ddwy gawn ni weld. Ond yn y pen draw, penderfynu wedi beidio bwrw ymlaen gyda'r cynllun yna. Ond, fe ddenwyd miloedd ar filoedd o bobl i'r Eisteddfod. Ond yna, o fideo eraill, cochfarf oedd yn un o arweinwyr dinesig pennaf Caerdydd yma yn poeni yn y wasg a bydda atyniadau eraill Caerdydd yn denu ymwelwyr o'r Steddfod. A dyma gartŵn i chi fan hyn o 1899 a ryw dderwydd yn fan yna ar y chwith yn gweiddi this way for the Eisteddfod a chwpl ifanc ffasiynol yn fan yna yn mynd i'r cyfeiriad arall ac arwyddion yn y cefn yn fan yna yn hysbysebu be oedd ar gael iddyn nhw. Marine Excursions, Roath Park, oedd wedi agor ers 2 blynedd. Theatr Royal, the Empire, the Panopticon, the Grand Theatre, Penarth Docks, os ydych chi eisiau mynd i fanna. French Photographs, oedd yn atyniad ar gyfer rhai mathau o bobl yn y cyfnod yma. Pubs, etc., etc., etc. A'r ffigwr yna o ferch ifanc yn fanna yn llawer iawn mwy atyniadol am hwn i na'r hen dderwydd yna yn sgrechian o gornel y llun. Felly poeni bod denu Eisteddfod i lefel Caerdydd, wrth gwrs bod chi'n mynd i denu pobl yn eu colli nhw
hefyd ar yr un gwynt. A dyma'r pafiliwn a gafwyd wedyn. Nid mor fawreddog ar llall, ond yn ddigon mawreddog hefyd, ar meini'r orsedd. Dyma chi'r pafiliwn o gyfeiriad arall, clamp o beth. Meini'r orsedd. A dyma ni cyflwyno'r cleddyf fan hyn gan yr athro Hercomer i'r orsedd. Yn fan yna, da chi'n gallu gweld y derwyddion fan yna yn dyrchafu'r cleddyf yna bry. Gwych, pob dim yn mynd yn iawn, ond fe gafwyd rhai problemau ar llwyfan yr Eisteddfod hefyd. Un peth oedd y Eisteddfod Caerdydd am ei wneud, oedd gwahodd pobl o wledydd Celtaidd eraill, ond oedd hyn yn gam newydd, rhywbeth sy'n gyfarwydd erbyn hyn, ond mi oedd yn newydd yr adeg yma i gael unigolion o Lydaw, o'r Alban ac o Iwerddon i ddod draw. Ac oedd yn syniad da mewn egwyddor, ond yn anffodus, fe aeth yr holl beth yn ffradach, llwyr, am sawl rheswm. Be ddigwyddodd yn y man cychwyn oedd nad oedd yna gadeirio yn yr Eisteddfod. Hynny gafodd Eisteddfod a Caerdydd enw drwg am ddiffyg cadeirio am flynyddoedd, am ddegawdau. Ond doedd dim cadeirio, beth bynnag. Ac oedd yna rhyw fwlch wedyn wrth gwrs i'w lenwi. A be ddigwyddodd oedd bod yr Albanwyr oedd wedi dod yn eu ciltiau ac atiau gwisgoedd o'r ucheldir yr Alban wedi dechrau dwnsio dwnsfeydd traddodiadol yr Alban, ac roedd hyn wedi codi arswyd llwyr ar y Cymru oedd yn bresennol. A'r peth olaf oedd y gweinidogion a'r ysgolheigion a'r eglwyswyr Cymreig oedd yn llenwi gwisgoedd yr orsedd. Peth olaf yn nhw'n gallu ddychmygu oedd dwnsio ar lwyfan Eisteddfod. Dyma lun hyfryd yma hyn. Y pibyddion yn dwnsio ei ffordd i anghydfod o Daily News. Mae'r llun ma'n cyfrol Clive Betts. Da chi'n gweld yr Albanwyr yn fan yna, yn dwnsio yn fan yna, a da chi'n gweld y ffigurau Cymreig yna, yn ei siwtiau syber yn fan yna, yn edrych yn ymwneud yma'r swydo, ac yn edrych os mae'r fi'n cerdded allan, ar ryw olwg hynod o drist ar ei wyneba, wrth weld y ffasiwn rialtwch ang-Cymreig ar lwyfan yr Eisteddfod. Cartŵn arall yn fan hyn, yn Eisteddfod sioc, Eisteddfodwyr of the old school, alas that we should live to see this day, surely this cannot be tolerated, it's simply desecration and sacrilege. Ond wrth gwrs sylwch ar y dorf wrth i bodda yn gwylio dwnsfeydd hyn. Ond yr Eisteddfodwyr sych man yna, dwi'n siŵr byddwn ni'n gallu nabod ambell un o'r rheini o bosib, yn gwaredu. Rwan ta, felly ni feddwl bod y cartŵn yma'n gorliwio y sefyllfa, ond nac, dydy ddim yn gwirionedd, roedd yr ymateb yn eitha tebyg yr hyn sydd yn cael ei nodi fan yna. Thomas Charles Edwards, er enghraifft, a fi'n brifathro yn Ngholeg Prifysgol Cymru Aberystwyth, coleg y Bala wedyn, mab wrth gwrs i Lewis Edwards, yna ffigurau pwysicaf Cymru oes Victoria, yn dweud hyn, dancing on the platform is certainly far below the ideal of the Eisteddfod, the aim of which is to cultivate the mind, rather than for physical exercises. Still, the incident has served the useful purpose of emphasizing the great difference that after all exists between the different nationalities of the Celtic stock. Dwi'n meddwl oedd nifer o'r Cymru fan hyn yn llawer iawn mwy cyfforddus gyda'i cymryd o Loegr nag oedden nhw gyda brodwyr ochiorydd o'r gwledydd Celtaidd eraill. Thomas Charles Edwards yn anffodus yn marw ychydig fisoedd ar ôl hyn, felly oedd y peth wedi bod yn gryn sioc. Ysgolhaig a gweinidog oedd Thomas Charles Edwards, Mabon arweinwyr y glowyr yn cymryd yr un safbwynt. Mabon yn ganwr enwog, ac mae'n ymddangos bod wedi cael ei gondemnio hun o bosib am ganu ymyna yn yr Eisteddfod, ond oedd ddim yn fodlon gyda dawnsio. Some of them had been condemned for singing hymns at Eisteddfodau, but he would rather sing hymns 1,000 times than allow dancing upon his platform. If any meeting of Celts were to be celebrated by a dance, then it signalled the beginning of a disastrous end, medda Mabon. Felly, trychinebus oedd hynny. Pwy arall ddoth draw o Iwerddon y tro hwn oedd Patrick Pearce. Oedd yn ffigwr anenwog yng Nghymru ar y pryd, ond wrth gwrs yn ddiweddarach yn dod yn enwog fel un o'r arweinwyr gwrthryfel y Pasg yn Iwerddon ac yn wir fe gafodd ei ddienyddio ar ddiwedd y gwrthryfel yna gan firing squad Prydeinig.
Yr unig aelod o'r orsedd i gael ei ddienyddio hyd y gwni, fe gafodd o i urddon aelod o'r orsedd dan yr enw Arreithiwr. Ac oedd o'n ddyn ifanc yn 1899 wedi cael ei anfon draw i ymweld â'r Steddfod ac i adrodd yn ôl yn Iwerddon, ac yna gynllun y bydda'r Eisteddfod wedyn yn cael ei gwahodd draw, neu rhai aelodau'r orsedd yn cael ei gwahodd draw i Iwerddon. Ond, nath hi ddim yn dda iawn. Ysgrifennodd Patrick Pearse adroddiad yn y Clive Solws, sef papur newydd yn Iwerddon, yr ystyr ydy'r cleddyf goleuni, felly cyhoeddiad gweriniaethol yn Iwerddon. Ac mae Patrick Pearse yn arswydo mor frenhingar oedd y Cymru at the luncheon given to the pan-Celtic delegates of bawb by the reception committee at Cardiff. The toast of the Queen was drunk with enthusiasm. Doubtless they will expect similar enthusiasm in Dublin next August. Yn amlwg, doedd Patrick Pearse ddim am yfad llyncdestun i iechyd y frenhines. Roedd yr orsedd yn yn grefyddol iawn, wrth gwrs yn gweddio, this is hardly the Irish idea of an unsectarian movement, oedd barn Patrick Pearse ar hynny. Ac mae'n disgrifio'r dawnsio yma gan yr Albanwyr. The Welsh bards raised a perfect storm of opposition to the pipers of the Highland deputation, given an exhibition of the sword dance and of the reel at Tulloch. The secretary of the Eisteddfod said it was an innovation that was un-Welsh and un-Eisteddfodic. Dyfed, one of the bards, said it made him feel dismal and miserable. Dyfed, wrth gwrs, yn byw yng Nghaerdydd. Yet in Ireland, we are expected to receive complacently an institution which is un-Irish. Fe gafodd Patrick Pearse ei hun ychydig o ddŵr poeth yn fan hyn, oherwydd fe gyhoeddodd i adroddiad heb anfon y peth trwy'r pwyllgor yn gyntaf. Ac wrth gwrs, oedden nhw'n poeni braidd ynglyn â'r sylwadau negyddol iawn mae ynglyn â'r Cymru. Ac fe gafodd o chydig bach o stŵr am wneud hynny. Ond dwi'n meddwl bod hynny wedi poeni gormod yno fo. Ond fe gafodd un profiad cadarnhaol iawn yng Nghaerdydd, sydd werth ei nodi, ymweliad ar ysgol Court Road yn Grangetown, a'i ganmoliaeth o i sut roedd y Gymraeg yn cael ei dysgu yn yr ysgol hon yn Grangetown. He found all the instructions imparted in Welsh, and inquiring how many of the pupils were of Welsh extraction, he learned that there were only 3 out of a class of 50. A fe ddysgodd bod hyn yn ganlyniad i ryw referendum oedd wedi bod yng Nghaerdydd chydig blynyddoedd ynghynt, sydd rhan fwyaf o bobl Caerdydd, beth bynnag i cefndir nhw, yn mwyafrif llethol wedi cefnogi dysgu'r Gymraeg yn yr ysgolion. Ac roedd Patrick Pearse yn hapus iawn ar neges honna, a dyna oedd y neges gadarnhaol aeth yn ôl i Iwerddon gyda fo. Felly, oedd y gadar ddim yn ffradach. Oedd y goron hefyd am resymau gwahanol. Mi oedd na deilyngdod y tro hwn, a dyn ni'n gallu gweld y sermoni fan hyn, edrych yn iawn. Beth sydd o'i le ydy nad oedd y bardd fuddigol wedi mynychu'r sermoni. Roedd wedi clywed rhyw swau, rhyw si, nad oedd o ddim wedi ennill. Ac oherwydd hynny, fe arhosodd o gartre yn Llanelli. Ac fe achosodd hyn gryn stŵr. Papurau newydd yn gofyn lle oedd y bardd buddigol, wel oedd wedi aros adra yn Llanelli. Gwilfar Roberts had heard a rumour that he was not successful and he had decided to fight shy of the Eisteddfod. Ac yn wir, fe achosodd hyn ddrwg deimlad yn yr Eisteddfod. Ac yn ôl papur newydd, oedd yn eitha balch felly bwrw chydig neu dynnu coes tipyn ar yr Eisteddfod, bod yna streic wedi digwydd, y strike of the bards. A pan glywyd nad oedd Galahad, sef yr enw ar y bardd buddigol yn bresennol, wel, oedd y beirdd wedi cwyno, they downed tools at once. And with a solitary exception of Cadfan, who read one englyn, an oasis in a desert of blankness, not a congratulatory verse was addressed to the chaired bard. Felly, doedd na ddim llongyfarch, doedd yna ddim cywyddau o ganmoliaeth, ond yn hytrach tawelwch. Ond roedd rhaid coroni rhywun, felly athyn nhw ati i coroni rhywun arall mwyn cael y seremoni. A gweddw ceiriog yn cymryd rhan, a hitha'n gosod y goron ar ben, nid yr enillydd, ond rhywun oedd yn cymryd i le. Ond roedd hynny yn ffradach hefyd yn anffodus wrth i Mrs Ceiriog Hughes osod y goron
ar ben yr sub fel petai, gwlfa substitute. The silver crown slipped completely over his head and around his neck, creating a roar of laughter during which one of the bards, parodying a line from a Welsh hymn, cried out, "Syrthiodd fy nghoron hwiw." Williams Patrick Celyn, pia'r llinell, syrthiodd fy nghoron wiw, ond syrthiodd fy nghoron hwiw, yn yw syrthiodd fy nghoron yn fflat neu yn ddisymwth oedd y llinell, a pawb yn chwerthin ar hynny. Felly, seremoni'r goron yn mynd i'r un cyfeiriad a seremoni'r gadair yn 1899. Nid ymlaen i 1938 wedyn, ond ag amser wedyn heb Steddfod yng Nghaerdydd. Ac erbyn hyn, roedd y gwynt yn chwythu gyfeiriad newydd. Roedd yna benderfyniad amlwg i sicrhau bod yr Eisteddfod yn ddigwyddiad Cymraeg i iaith. Ac i hynny gael ei basio cyn y rhyfel, dim tan ar ôl yr ail ryfel byd y cafwyd y gweithredwyd ar y rheol Gymraeg yn yr Eisteddfod. Dyma rhai o'r unigolion oedd yn rhan o'r trefnu'r Eisteddfod yng Nghaerdydd. Ond fe achosodd hyn gryn drwg deimlad mewn gwirionedd ar y pryd, hefyd yr awydd i gael anerchu'n Gymraeg ac i droi'r Eisteddfod i fod unwaith eto, neu o bosib am y tro cyntaf, yn wyl Gymraeg. A medda'r Western Mail wrth sôn am bygythiadau oedd rhai o gefnogwyr W.J. Griffith wedi datgan ynglyn â cadw draw o'r Eisteddfod oherwydd ei Saesnigrwydd. Dyma'r Western Mail. "We have no doubt the Eisteddfod will be a far greater success without the Griffithites than it could ever be with them. Men and women who prattle about Welsh culture but are not prepared to serve it unless submission is made to their grotesque racial hatred are the worst enemies of the Eisteddfod. Their spiritual home is in the camp of Hitler or Mussolini." Wrth gwrs, mae hyn yn 1938, mae hyn cyn yr hael ryfel byd, wrth gwrs, ond dyma ddweud mawr ynglyn â chefnogwyr W.J. Griffith oedd yn dymuno troi'r Eisteddfod yn wyl uniaith Gymraeg. Ond y boi ni na fydda Eisteddfod Caerdydd yn wyl Gymraeg o gwbl, ond dyma Gwyn Daniel, un o arweinwyr y Gymdeithas Gymraeg yng Nghaerdydd yn 1938, yn dweud bod llawer nid darogan y bydda Eisteddfod Caerdydd yn gwbl Saesnig, ond nid felly y bu. Ac am y tro cyntaf blynyddoedd lawer roedd y cystadlaethau llenyddol yn Gymraeg i gyd. Ac heblaw hynny, penderfynodd y pwyllgor gwaith nad oedd neb i gael llywyddu, ond i bai byddai naill ai'n gwasanaethu Cymru ar hyn o bryd, neu a chysylltiad byw â hi. A dyma'r math o benderfyniad oedd wedi codi gwrchyn, y Western Mail wrth gwrs. Ac roedd Gwyn Daniel yn falch hefyd mae Caerdydd oedd wedi arwain yn hyn o beth. Dyma enghreifftiau o arweiniad Caerdydd yn erbyn y llanw Saesnig. Ac os na lwyddodd i greu awyrgylch hollol Gymreig, fe sicrhawyd y peth agosaf ato, a hynny mewn dinas sydd ar mwyafrif o'r phoblogaeth yn Saeson neu yn Gymru Saesnig. Ac un welydd nodedig iawn yn yr Eisteddfod yma oedd, y ddau yw'r yma. Yr un ar y chwith ar y pryd, os dwi'n cofio'n iawn, yn Llys Genad, America, yn Llundain. A'i fab o wedyn, gŵr ifanc yn fan yna, John F. Kennedy, yn ymweld â Eisteddfod Caerdydd yn 1938. Dwi ddim yn siŵr beth oedd ei farn o ynglyn â'r rheol Gymraeg, nathon ni meddwl bod ni wedi gofyn hynny iddo fo, falle bod nhw wedi, ond dwi heb weld unrhyw gyfeiriad at hynny, ond yn sicr fydd o'n yn ymwelydd â'r wyl honno yn 1938. Felly, dyna ni wedi cael golwg ar rhai o Eisteddfodau cynnar Caerdydd, rhai o'r themau oedd yn codi ynglyn â chymreictod, crefydd, dirwest, ac ati pwy oedd cynulleidfa, beth oedd pwrpas y Eisteddfod. A dyn ni wedi gweld yr Eisteddfod yn datblygu i fod yn wyl Gymraeg. Weithiau mae yna trafodaethau yn does yn y wasg yn Eisteddfod ynglyn â ddylen ni lacio'r rheol iaith. Wrth gwrs, allwch chi ddim wneud hynny. Mae'r Eisteddfod yn ôl i chyfansoddiad yn wyl Gymraeg, a dyna ni, allwch chi ddim diddymu'r rheol honno heb diddymu'r Eisteddfod yn gyfan gwbl. Ond mae yna drafod yn digwydd o bryd i'w gilydd, a rhai pobl weithio dweud, mae'n bryd i ni symud ymlaen a llacio'r rheol iaith yna. Ond mae'n gwirionedd, symud yn ôl fydda hynny. Dyna oedd y drefn oedd bron a bod wedi lladd yr Eisteddfod mewn gwirionedd erbyn y 30au. A nifer o Gymru Cymraeg amlwg yn dweud, wel, bydda ni well, bydda waith yn ni gael gwared yr Eisteddfod ddim. Dydy hi ddim yn cyfrannu ddim byd, neu ddim hanner digon i'r diwylliant Cymraeg. Ond fe newidiwyd hynny, ac wrth gwrs, yr Eisteddfod oedden ni'n nabod hi rwan yn goron ar ddiwylliant Cymraeg Cymru mewn sawl ffordd. Un o'r coronau hynny.
Felly, na i orffen yn fan yna gyda Eisteddfod 1938. Yna eisteddfodau eraill yn ddiddorol iawn, 1960, protestio mawr yn fan yna ynglyn â gwahodd y teulu brenhinol, wrth gwrs, a hanner y pwyllgor gwaith yn ymddiswyddo adeg yna hefyd. Tywysog Philip, Iarll Meirionydd yn cael ei urddo'n aelod o'r orsedd. Ydy o dal yn aelod, dwi ddim yn hollol siŵr, ond mae hynny'n digwydd yn 1960, felly mae yna straeon eraill, mae yna ail ran os mynwch chi i'r sgwrs hon yn bosib maes o law. Ond da ni wedi gosod cwestiwn i chi'n gynharach, gofyn ym lle arall yng Nghymru mae yna stryd wedi enwi ar ôl eisteddfod. A'r ateb i chi yn fan hyn, mae gennych chi eisteddfod walk yn fan hyn, digon sillafu yn fan hyn. Ond tybed ym lle mae fan hyn. Yn ddiddorol iawn, os chi gerdded ar hyd eisteddfod walk, trwy rhyw lwybr bach yn y cefn, nes bod chi'n cyrraedd Clement Attlee Drive, a troi i'r dde fan yna, ydych chi ar Cehadri Drive, felly mae yna dipyn o hanes Cymru yn y rhan fach hon, gornel fach yma o Gymru. Yng Nghas Newydd yn fan hyn, ger yr M4, ydych chi'n gweld yn hop y sgrin yn fan yna. Diddorol mae Cas Newydd, ydy'r unig le yng Nghymru, dwi'n meddwl, sydd o stryd, y tai ag ati arni sydd wedi enwi ar ôl eisteddfod, dwi'n meddwl. Bosib bod fi'n anghywir, croeso chi'n nghywirau. Iawn, felly diolch yn fawr iawn i chi am hynny. Gyda hynny, na i ddod o'r sgwrs i ben. Na i edrych i weld oes yna unrhyw gwestiynau wedi cyrraedd. Dwi ddim yn gweld unrhyw un, ond ai yn ôl i'r sgrin fwy, dwi'n credu. Felly croeso unrhyw un holi unrhyw gwestiynau fan yna. Sylw diddorol iawn gymarc yn fan hyn, mae Eisteddfod Street yn un o feistrefi Johannesburg ger Soweto. Mae yna sawl enw Cymraeg ei gael ar strydoedd yn ei Africa. Hynny sicr yn wir. Felly na i chwilio am yr Eisteddfod Street yna. Ddifyr bod yna Eisteddfod Street felly yn Johannesburg ac heb bod yna un yng Nghymru o gwbl bellach. Ond os nad oes yna unrhyw gwestiynau eraill, mae'n rhaid rhyw hanner munud bach ar gyfer hynny. Croeso chi deipio os ydych chi am holi cwestiwn. Ond gael diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Mae'n ddrwg yn ei fod fi ddim yn gallu gweld chi pen acw, ond diolch yn fawr iawn i chi am fod yma yn nghwmni fi heddiw. Mae'n gobeithio bod chi wedi cael hynny'n ddiddorol ac yn ddifyr ac efallai wedi dysgu rhywbeth. Fel ni'n dweud, mae cyfrol Clive Betts ar yr Eisteddfod yn gyfrol hyfryd i'w darllen, ond hefyd allwch chi edrych fwy rwan i weld ar y we papurau newydd Cymru, Cylchgrona Cymru ati, ac olrhain hanes rhai'r ysgolod yma yn fwy manwl. Mae yna waith i wneud yn fan yna. Ac ar bynciau megis yr iforiaid, mae yna fwlch enfawr, dwi'n meddwl, yn y gwybodaeth ni o'r mudiad yna. Bydde wir yn beth da i gael rhywun i weithio o ddifri ar Cymdeithas ar iforiaid yng Nghymru yn ystod oes Victoria, ond sesiwn ar gyfer sgwrs arall i honno. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Gobeithio fydd yna gyfle arall neu fath tebyg maes y law, ond gyda hynny na i ddweud nos da i chi gyd. Diolch yn fawr a cadwch yn ddiogel.